Булай сёйлесем, етишеми тавуш? Етмей, етмей. Етишмей. Просто мунда тур. Сёйлеме. Ассаламу алайкум, аявлу дос-къардашлар. Баракалла болсун сизге, барыгъызгъа да, бугюн гелип шунда ортакъчылыкъ этип, бизин жамаатгъа къуршалып, къыйыныбызгъа табылгъан сонг, Аллагь буюрса, биз де сизин яхшылыкъ, къыйыныгъызгъа табылмагъа къаст этежекбиз. Бугюн мунда жыйылгъан эдик, англатып къояйым сизге. Муна ана шу бар да топуракъ, муна шу уьйлени артында да бар бош ер, 60 гектар. О якъда да бар 100 гектар. Масала учун, 260 гектар шунда Албиркент жамаатны топурагъы. 91-нчи йылдан берли шуну гьукумат къайтармагъа борчлу эди бугюн бизге. Бугюн шу бар да топуракълар, сиз гёреген кюйде, гьар гьакимибиз, министрлар, прокурорлар, судьялар алып, шуну оьзюню арасында бёлген. 15 гектар, 20 гектар, 50 гектар, 60 гектар деп. Алып, шо топуракъланы сатып туралар шулар шунда. Шо саялгъа шунда жамааты Албиркентни жыйылып, етген биревлер сатып, ес болгъунча ата топурагъыбызгъа оьзюбюзню миллетибиз булан, жамаатыбыз булан ес де болайыкъ, есчиликни де юрютейик деп чыкъгъанлар шунда. Шо саялгъа биз шу гьукуматгъа алдына да барып, гётерип масъаланы айтдыкъ. С 91-го года правительство Республики Дагестан приняло постановление и должен был передать эти земли общественности Альбиркент. Но по сей день не передают, а разворовываются. В связи с этим мы здесь ведём как бы общественный контроль за целевое использование наших земель. Если булагъа яратамыса уьйлер ишлемеге, негер бизге яратмай? Булагъа беремисе, негер бизге бермей деп, шолай гётергенбиз масъаланы. Гьали шулар, мен сизге гьакъ юрекден айтайым, шу баргъанлар, олтургъанларыбыз бизге тынгласа тюгюл, иш чечмей булар бири де. Мунда тарыкъ волевое решение главы Республики Дагестан, председатель правительства, шолар только принимать этсе решение отменить все эти документы, передать общественности деп, шолай тутгъанбыз биз ишибизни шунда. Шо саялгъа шунда етген бирев гелип сатып, зат этип турмасын деп, жамаат булан чыгъып, оьзюбюз есчилигибизни юрютюп, ата топурагъыбызда ишлейик деп, шолай да айтылгъан шунда. Гьали булар бизге зат эте, токътагъыз дей, глава администрации, руководитель администрации аппарата главы гележек, Иванов, ёлукъма тарыкъ, 5-6 гюн токътагъыз, барып халкъгъа да англатсагъыз дей. Мен сизге бир зат айтма сюемен, къардашларым. Бу гьукуматдан пайда ёкъ. Булар бизин яшларыбызны да, бизин де, бирин де ойламажакъ. Оьзюбюз къаст болуп, къуршалып, шулай бир болуп, жамаат гьалда оьзюбюзню есчилигибизни юрютмесек. Бусурман къардашлар, дос-къурдашлар бир болуп, барыбыз да шунда табылсакъ, биз шу ишни артына чыгъабыз. Амма башгъа кюйде мунда сатабыз, сатып алма сюебиз, алсакъ сатабыз деп, олай негет булан гелсек, о негетибиз де яшавгъа чыкъмажакъ. Неге десе, мунда бираз ишлеме тарыкъ жамаат гьалда. Бугюн бир гюн булан битип къалагъан иш де тюгюл шу. Бираз къаст этме тарыкъ. Но заманны зая йибермейик, бош гетмесин деп, оьзюбюз топуракъланы гёрсетген ерлени шунда алып юрютме тарыкъбыз. Болагъан кюйде къоллап пайдаланмагъа. Шо сёзюбюз болду, бу гьукумат булан вакиллер этип бизге ихтияр берсегиз, юрюп, сёйлеп туражакъбыз. Но тек сёзден иш чыкъмай, иш чыгъа жамаатдан. Сав жамаат бармыса, иш болажакъ. Амма бу гьакимлеге тынглап къарап турсакъ, булар этер деп, 30 йылны ичинде этмеген затны тангала-бирисигюн этер деп де огъар да умутубуз ёкъ. Шо саялгъа тилеймен сизге бир затны, къардашларым. Биз бугюн гелгенбиз Албиркент жамаатгъа кёмек этейик деп. Албиркент жамаатда бардыр оьзюню айтма сюегенлери, айтма да айтар бу кепде. Тек биз бар чакъы бизге тынглажакъ, жамаат бар чакъы. Биз болмасакъ, бирев де тынгламай. Бир квадратный сантиметрге де чыгъып сёйлеп де болмайбыз. Амма шулай барыбыз да жыйылсакъ, гьукумат къайтармаймыса, оьзюбюз къайтарма тарыкъбыз. Неге десе, закон булан да тюзбюз биз, гьукумат якъдан да тюзбюз, Аллагь ягъындан да тюзбюз. О саялгъа бир тилев сизге. Бир затдан да тартынмайбыз. Аллагь буюрса, шу есчилигибизни юрютюп туражакъбыз шунда. Гьукумат булан да ишибизни уьзмейли, шону булан да юрютебиз, Аллагь буюрса. Бугюн гьали биз барып онда сёйлейген заманда бизге булар обещать этди, бир уьч, дёрт, беш, алты гюнлерден дёрт-беш адамны гийиртебиз деп, либо Здуновгъа, либо Васильевни ягъына гийиртебиз деп сёз берген гьали шулар бизге. Шогъар да къарайыкъ, Аллагь буюрса, ёлугъуп шолар булан да, руководительлер булан республики сёйлеп билдиртербиз бары бир къыйыныбызны, бары масъаланы. Но бир зат бар, шуна расслабляться этмейли, Залимхан айтгъанлай, жамаатны да юрютюп, гёрсетген ерлеригизни алып, ишлеп, этип, уьйлер этемисиз, огород чачамысыз, нетесиз, этме тарыкъ бегитип ерлерин. Айтагъаным, шу кепде жыйылып биз организованно бар затны этсек, иш юрюлежек. Этмесек, яйылып къалсакъ, бир зат да юрюлмей. Шуна гёрсетген ерлеригизни барына да чыгъып айланыгъыз. Къазыкъларын да къагъып, есилигин де гёрюп юрютюгюз. Гьали гёрсетмегенлеге ювукъ арада бугюн тангала гёрсетме башлажакъ. Гёрсетгенлер уже биле оьзлени ерлерин. А не айтайым сизге? Къарап, шулай юрютюгюз а. Ассаламу алейкум барыгъызгъа. Сизге Аллагь рази болсун барыгъызгъа гелгенлигине шунда. Мен Альбукеркини общинасынданман. Шонда барып, гьали повторять этип нетейим мен. Сизге Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Шу айтагъан кюйде шунда биз жамиятыбызны шунда гёрсетме тарыкъбыз биз. Шунда биз гьар къазыкъ къакъгъан сайын шоланы тёшюне къазыкъ къагъагъандай болажакъбыз биз. Сиз оьзюгюз гёресиз. Биз бардыкъ шонда. Бизге, шунда биз жыйылгъанны бугюн, может, Васильев де, Здунов да билме де билмей, билмесе де билмейбиз. Шолар биз оьзлеге чакъырып, бизин чырмама сюйдю. Биз айтдыкъ, биз халкъ буланбыз. Шу сиз айтгъан кюйде болажакъ жамиятыбыз. Сизге Аллагь рази болсун гелгени. Повторять этейим. Сав болугъуз, яшлар. Гьа, шу затны гьакъындан айтып къояйым бир гьали. Шу топуракълагъа касаться деген затгъа бугюн онда мэриядагъылар булан сёйлейген заманда шуну кагъызларын Следственный комитетден табаракъ затребовать этген, тергеп, законность передачи этих земель башгъалагъа бергенлери бар чы дёрт адам. Шону да тергемеге уже башлагъан булар да бир зат этмеге. Булар да бир зат этмей десек, биз герти болмажакъ. Шу айтагъан кюйюнде шулар гьали урунгъан шуну тергеп, законностуна къарап, шолардан къайтармакъны гьайын этмеге деп айланабыз деп айтды бугюн шулар. Ассаламу алейкум, ёлдашлар. Муну булан битип къалмай. Бизин ари якъда, муна шу Картинаныкъы тёбен ягъында 468 гектар ерибиз бар. Алтын ерлер, бу сагьат пиченлик болуп тура. Шу битген заманда шонда чыгъажакъбыз, Аллагь буюрса, барыбыз да. Шонда да бар. Бизин ерлерибиз хырлангъан ерли бар. Нечакъы боламыса да халкъгъа беригиз. Ерлер беригиз, яшлар. Алыгъыз паспортларыны. Ари якъда да бар бизин ерлерибиз. Ана ари якъда. Бу бир зат да тюгюл бу. Бу аз зат. О ягъында дагъы да кёп. Сав болугъуз. Къайсына басса, биринчи темир къолун. Ерине сал, Къасым, ерине сал, аривай этмей олай. Ерине сал. Шунда буну къойсакъ, багьалы зат да орнуна. Ассаламу алейкум. Магъа Залимхан айтды, вакил этсегиз деп, магъа лап артда сёз тюшдю. Неге тюгюл, буланы вакил этме тарыкъ тюгюл, булар жамаатныкилер. Мен Дёргейлини вакил этебиз деген авазны эшитме де сюе эдим. Шариат ягъындан да, значит, дюньялыкъ ягъындан да. Значит, сиз вакил этемисиз мени шу къошулуп айланма шу ёлдашлагъа? Сав болугъуз, бай болугъуз. Айтагъанны биле эдим, но сорама борчум. Биринчиси, бар затны усталыкъ булан этме герек. Бу мунда жыйылгъанда ругьланып, артда заманы гете туруп, солуву басыла адамланы. Булай этебиз, олай этебиз деген учун гёргенбиз де, чайналгъанбыз, къазанларында айлангъанбыз. Онда арив болуп тургъан уланлар кёп арив башын чырмап биле, арив тегенек сугъартдырып биле, къойнун къызыл юмурткъадан толтуруп биле. Огъар гёре яхшы кюйде ойлашып юрюме герек. Муна мен Алберген жамаатдан ёлдашлар гелип, Абсалитдин, ары турмагъыз деп, бизин жамаат къурум гьар заман сизин булан, жамаат къурумларыбыз. О, булай оьзлер масъаласын чечип болагъан уланлар да бар, бажарывлулар да бар, я Аллагь, болсун. Но айтгъан сонг, озокъда, гелебиз, сиз арив гёргенде гьар заман сизин буланбыз. Шунда гьали шунча гюнлер юрюлгенде мен бир затгъа тамашалыкъ этдим. Энди онда кёп зат сёйленип къалды. Бары масъала салынды, о масъала, бу масъала, олай этсенг де баягъы, олар бу затны чайнай, о затны. Шунда бир масъала бар. Мен айтаман, айлангъан сайын халкъгъа барып не айтайыкъ? Шу топуракълар сиз гьали ата-бабаларыгъыздан къалгъан, колхоз болгъан, гьукумат ягъындан да, ахырат ягъындан да сизин топуракълар. Бу сагьат кимлер булан ябушма герекбиз? Шуланы кимге бергенсиз? Федеральный деп айтма сюе, масал учун, научно-исследовательский институт укумуса, о московский научный учреждение, ол федеральный. Огъар территориальный управление имущества решение бере. Ола бу ДОСААФ республиканский десе, огъар Министерство имущественных отношений бере. Ола городгъа берилген муниципальный десе, значит, биз барып городскойда, мен тургъаным правительствогъа чакъыра деп. Баргъанда буса городской администрацияда олтурдукъ, о Абидин де гелди. Бизин Доргелили Абидин Гажиевич, о Абидин де болгъан сёзню элтеген адам, ону башгъа, орус айтгъанлай, к сожалению, олай гючю де ёкъ, нечакъы сюйсе де ол кёмек этмеге. Олай болгъан сонг, шунда биринчилей, бугюнге ерли шулар къаттырып, оьзлер айтып болмай эди, шо ерде айлангъан сайын бири олтургъан, кимдир шуну организовать этген деп. Аландан, аландан. Я мен айтдым, сен ону ахтармайсан, башлап ахтар. О топуракълар кимни къолундадыр? Шолар ола гьукумат ягъындан да тюз тюгюл, шариат ягъындан да тюз тюгюл. Шо жамаатныки болгъан сонг, ассаракъ ары тайып къалабыз деп айтамы? Яда судлар боламы? Сен айлангъан сайын организаторланы сорайсан. Организатор деген зат беш адамны чыгъаралы. Адамны, къумукъча айтгъанда, гьакимеген буса, ичи къайнамагъан буса, дёрт-беш адам бир семьяда тура буса, айлангъан сайын Семендерни чыгъарып гелесиз. Семендер булан не этдигиз дедим. Магьамматсалам булан сёйлейгенде, шону Семендерни масъаласын чыгъара бергенликчи. Я, гьукумат ягъындан кёмек этмегенсиз бир зат да дегенде, магъа Магьамматсалам президент заманда янгызгъа-янгыз сёйлей эдик. Топуракъ бердик чи деди. Мен айтдым, бермедигиз деп айтдым. Они вернули своё. Вы не дали, они вернули своё. Так что сюйсе, сув бакъдыра оьзюню топурагъын. Только шальные 90-е годы ашама зат табып болмайгъан лап хасмушну девюрю башгъа миллетлеге бердигиз, нечакъы сюе бусагъыз да, акъча булан да, миллиардлар да. А бизин къумукълагъа этилинген зат бармы гьукумат ягъындан кёмек? Оьзюню топурагъын оьзюгер къойгъанны сиз бир уллу иш этгенге санама сюемисиз деп, бугюн де шону да такрарлама тюшдю шулагъа. Эгер шондан башлай. Экинчиси, муна тюз айта, Къасым, Къасым айтдымы? Бу билме де билмейдир деп. Билмеге, билдирмеге айланабыз. Мунча да уста юрюй, бары да бизин миллет булан негер булар зай эте. Бары да бизин миллетден тюшген топуракъ бар. Яхшы, ары усталыгъы да булан, бажарывлугъу да булан юрюле. Гьали шу гелгенлени бир как будто къумукълагъа женнет ачып къояр. Татар гелген, тюрк, не билейим, палан гелген, къазакъ гелген деп, айлангъан сайын муну чюе булар. Негер? Оланы орусча айтгъанда, вазипат, ону газетге язгъанда орусча, руки-ноги связывают заранее. Бизге онг гёзюнден къарап къоймасын. Негер? Бизге онг гёзюнден къараса, барын да гьарам кюйде алгъан бизден топурагъы къолдан чыгъа. Шогъар гёре ишлей. Гьали булар не булан заниматься эте? Мен ондан чыгъарып алдына салдым. Шунда 13 садоводский товарищество бар. Энергетикди, Колосду, шу кривой балкалармы? Гьали шу гелген председатель правительства шоланы, значит, шо скотопрогонный трассалар да къургъан. Шо трассаларды, шоланы, шолагъа дачный участоклар напряжённо, шолагъа къарамаса болмай деп, шоланы узаконить этме айланалар. Эгер скотопрогонный трассада биревню бир зат да къурма ихтияры ёкъ. А оланы къоллай, мен айтдым, 6000 гектар. Сизин 8000 гектарны бермеге онгай тапмай булар. 6000 гектар скотопрогонный трассаны алып, тюкен бармы, торгово-развлекательный бармы, бары да къоллап, гьали энни шону узаконить этебиз деп, къалгъан 6000 гектарны шону узаконить этсе, шу дачаланы. Шо багьана булан миллиардлар къазана. Негер онда къургъанлар, она Манасгъа буруласыз чы. Манас поворот бар Къарамдангентге. Нечакъы зат къурулгъан. Бары да скотопрогонный трассада. Миллиардлар къазанмагъа ёл табула. Шогъар гёре бизин буса, бу сагьат, бизин 6-нчы мартдан берли шу министр къатын бар, топуракъгъа къарайгъан. Абдулатиповну заманында гелтирген, оьзю шуну къайдан тапгъаны, негер тапгъаны, болгъандыр да оьзюню уюру. Шу 6-нчы мартда Здунов язгъан шогъар. Принимать эт деп, уьч профессорну язгъанман. Нечик бир мекенли доктор науклар, оьзлер де, значит, ишни англатып болагъан, дагъы да кёмекчи болуп болагъан, ойчу болуп болагъан, не айтайым. Я 6-нчы мартдан берли принимать этмей. Дачниклер булан заниматься эте. Къумукъну масъаласы булан заниматься этмей. Гьали мен Абидинге де айтдым, тюнегюн онда да этдирдим. Бары да халкъыбыз да гётерилип, айланмасакъ болмай деп. Бу сизин масъала. Бу сизин масъалагъа етишген заманда мунда, значит, булар бир якъдан билмеймен, негер булар, гьали бир къумукъну, мисал учун, шулагъа багьа берме тарыкъбыз. Бар халкъны гётережек эдик. Багьа берип болмай турабыз. Я биревню тайдырма, я биревню салып да, бир салагъан адамым да ёкъ. Салгъан адамдан ким къумукъну къайда салып къойса да, бир кёмек де ёкъ. Только оьзюню къарап шуланы бир багьа бермеге сиз айтыгъыз магъа, ёлдашлар. Шу да шулар къумукъгъа бакъгъан ягъында этген заты ёкъ. Ёкъ. Шогъар гёре багьа берип болмай токътагъанман. Бир сабурну минг хайыры дей. Бир сабурну минг хайыры дей, шогъар гёре токъталгъан. Сизин масъалада мени гьисабымда. Мунда булар тангала бирсигюн, бир дагъы мен сюймеймен утдургъанны. Мен сюймеймен 7 йыл Караманда йимик 70 гектаргъа ябушуп тургъанны. Айлангъан сайын Абидин айта, язып беригиз деп. Мен айтдым, булар берир. Не бар онда язып берме? Эки зат бар. Шариат булай алгъанда ата-бабаларыгъызныкинден, Залимхан англата бола, 25 минг гектар да бар деп. Но гьукумат гёрсетген 8166 гектарын да беригиз. Шу жамаатланы. Таргъу районда къуругъуз. Эгер Таргъу район къурсанг, мунда барабыз, бирини алдында олтурабыз. Онда барабыз, я шу шагьарны къургъан таргъулар, Къакъулай, Албурген, бары да булар эгизлер. Я Таргъу районлар къурмагъа ихтияр берди отдельный. Шону тутуп, 70 гектар булан ябушагъанда, янгы шонда тирали къалмай, Таргъу районну къурдурма герек эди. Бары да посёлокну да къошдуруп, отдельный Таргъу районну этип, шо затлагъа биз барып олтурма герек эдик таргъуланы алдында. Масъалаларыбызны чечип, башгъалары да гелип таргъулагъа баш урма герек эди. Я бизин топуракъларыбызны решение чыгъарыгъыз, булай этигиз деп. Гьали муна гёрерсиз, тангала бирсигюн сизге уллу намус болажакъ. Шунда Новолакскийни зат этебиз деп айланажакъ. Район этебиз деп сизин топуракъларда. Не этежексиз? Мен бир керен, нече керен де айтгъанман, Жамалитдинни атасы Абдулкъадыр агъай, женнет агьлю болсун, я Аллагь, женнетлени тёрюнде болсун, о болады. Я шо мени гелип уьюмню, домовойумну алып, бузуп мени атымны, оьзюню атын язагъан кюйде. Шогъар гелип токътажакъ. Я ону къургъунчагъа биз усталыкъ этип, Таргъу район къур деп тутмагъа тарыкъбыз. Мунда янгыз къуру айлангъан сайын Тербатта, я топуракъ тюшсе, мунда юркъуп, басып, шу топуракъ булан дагъы затгъа къарамай деп. Топуракъны да зая этдирип, нече керен, 100 керен айтгъанман. Мунда гелген затгъа незаконный деп айтып бола. Немсе булар обосрать этмей тура. Мунда бирлерине зат илинме сюе, ким бар организаторлар деп. Я оьзюню ёлу бар. Бери йиберип уллу митингге де жыйып, бары да халкъны да шо Собачий парк сизин юзюмлюклеригиз. Беригиз, шонда жыйылып, къурмач йимик болуп, тёгюлюп, толуп халкъ. Машин кёп, адамдан машин кёп, булай къарасанг. Гьа. Экинчиси де, биз этип болагъан зат бу сагьат. Значит, нечик де биз огъар да етишербиз. Янгыз бу сизинки тюгюл, бары да къумукъ топуракъланы сёйлейгенде, оьзю гетип, сизин масъаланы да салып, мен гьали мунда зая эте турмайым. Гьар юртда шу Таргъу, Къакъулай, Албурген салгъан масъала шулай болгъан зат тюз тюгюл деп, значит, депутатларымны жыйыны буса, депутатланы барын да шулай авзун ачыкъ алагъан кюйде ойлашаман, ятып, гьар затны урушдураман. Шолай Доргелиму, Къакъашураму, бизин якъдан таба. Барыбыз да шу Васильевге язма герекбиз. Къарагъурда шо халкъны масъаласына 8166 гектарын законсуз алгъан. Шо бир адамгъа да этген затны сен гелгинче, гьали алда умут ёкъ эди. Шулардан умут этгенбиз, узун сёзню къысгъасы, аралыкъ бузмай токътагъанбыз. Болмаса, значит, адамны гючю булан, и бир дагъы къайтарып айтаман, дагъы кюйде алып болмай буланы. Адамны кёплюгю булан да, и солуву басылмайгъанны да гёрсетме герек, до конца пойдёт деп. Эсен-аман туруп. Аллагьу акбар! Гьа, гьали бу халкъгъа бир тилевюм бар. Къакъулайлылар бир авлакъгъа багъып, шо якъгъа багъып отдельно чыгъыгъыз. Таргъу да о кепдеги бир якъгъа чыгъып, уьч де юрт бёлюнюп, шулай гьаригиз гьар ерде отделиться этип онгарылыгъыз. Общий затланы сёйлеме тарыкъ гьар юртдагъылар. Ислам. Чыгъып шо машинланы ягъына, шонда багъып таргъуланы жыйыгъыз, ону шо якъгъа багъып чыгъыгъыз. Къакъулайлар бу якъгъа, албургенлер бираз башгъа ерге. Общий жыйылып, бары да уьч де юрт отдельно жыйылсагъыз, шону сюе эдик. Къалмасын отдельно. Мунда Албургентден къайры совсем ят адамлар да бар гелген. Ят адамлар, бир адам. Ят адам не энни? Альбуркентни тюгюллер. Булай эки якъдан гелген бизин халкъыбыз мунда къалып къалсын, къалгъаны о якъгъа жыйылыгъыз.